Ya bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan senantiasa diberikan kesehatan, murah rezeki. Kali ini saya mancing sudah jauh dah bro. Ini spot waktu udah lama nggak kesini nih. Ini targetnya Toman rencana. Ini mau nyocol mau ngesting dulu, nyoba casting dulu. Mana tahu ada rezeki casting yang babon pakai katak, kodok-kodokan mas bro. Itu yang nyocol duluan Lek Misri tuh. Tuh orangnya tuh tenteng di sana tuh. Ini perjalanannya sangat hebat tadi mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Bah jaluk iwak mbah. Aduh, keliru. Lupa. Nampak bro, harusnya pakai apa? Tripod. Ini nyoba ini bro. Atau ada sambaran. Lupa terus mas bro. Nyocol bro, casting nggak ada. Sekarang menyocol dulu. Mudah-mudahan ada rezeki. Iwak ini. Oh iya. Susah kali bro. Nyari ikannya.
Ya, njaluk ibu Mbah. Ibu abon, Mbah. Wah, kurang anunya. Jeru. Jeron. Oke, bro. Kita langsung lagi, kita matikan dulu. Aduh, strike bro. Nggak sempat apa menghidupkan video, baru sempat menghidupkan ini. Tadi buru-buru menghidupkan video, nanti bawa lari pula joran, ya kan? Teman bro. Nah, wah di casting nggak mau dia, pakai pelampung jeruk baru mau. Wah tipis sekali juga ini bro. Aduh, nah lepas sendiri kan. Modal lama bro, udah setengah hari ini. Setengah hari muter-muter casting nggak dapat. Alhamdulillah lah masih dapat jos. Tarik lagi nampaknya bro.
Baik bro, aku nggak kemerah video, saya pikir nggak ada, makanya nggak dihidupkan videonya. Rupanya ada bujuk. Alhamdulillah tambahan. Oke mantap, terlanjutkan ya. Ini nggak bawa power bank, jadi ya kadang-kadang mungkin HP-nya bisa lupet. Ini banyak sering dimatikan. Kalau ada yang ditonton itu sebenarnya yang strike-nya, kadang-kadang nggak dapat pula yang strike-nya pas nggak dekat video. Nah, oke lah, mantap. Yang penting jos ada video.